tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut pisiakka eqqartussavakka, immaqaluunniit Miss Dalager vlogsiuaa sininneqannginnama eqqaamanngilara. Aatsaat Spaniami feriareerluta nunatsinni uteqqillunga immiussipallalertunga, makkua immiunnianngikkukku massakkut sorliunersoq puigussavakka, akulerussuutipallariissagami. Aallaqqaammut Spanialiarninni nuna pisiareqqaarpara Urban Decayminngaanneersoq ima De-Slick, serpartaatitut atortagara ukiorpaaluit atoreernikuuara. Iluarigaara kiisami Urban Decay-qartalernikuugama Danmarkimi mittarfinni, Danmarkip iluani arlaanni. Taava pisiarivara ingerlaannaq takugakku, soorunami iluarisorujussuugakku uanga. Taava Spaniamiillunga takuleriallarakkit Wet n Wild ima display tamaat ulikkaarlugu assigiinngitsunik peqartut. Ima contourissut una Dulce de Leche pisiarivara, atullattaareernikuuara, ajunngitsorujussuuvoq, kisianni qalipaataa qanorippiarnerpoq, allanik aamma contourissutinik pisinikuuvunga, qanoq ingivinnerlugit taava paasisinnaanngussavara, contourissutinik allanik iluameertunik contourivissutinik peqannginnama. Taava highlighteri nuannarisorujussuusarakkit, kisianni tamatigut qillarippallaaq uanga nuannarineq ajorakkit. Hej, Siva. Hej. Taava una Wet n Wildiminngaanneersoq Reserve Your Cabana highlighteriuvoq. Tusartuattarakku sakkortoorujussuunngitsoq kisianni suli iluartorujussuulluni, taamaammat taanna aamma pisiarivara uuma highlighteritaa matsiugami. Amerlangaarmata tulleriissaatiinnarlugit asuli imaattoq takutissuutiinnalerpakka, aamma Danmarkimi una Wet n Wild One Step Wonder Gel Nail Color. Ima isikkulik. Ima kukkimik qalipaataa katagarami, ima kukileritittussaagaluarama, kukikka, qanormaa, kukileritillunga isikkakka ilanngullugit nujalerutillunga, kisianni piffissaqarnikuunnginnama nammineq kukikka qalipaqqittariaqarlugit. Aajuna ullut pingajussaat ingerlavoq, suliluunniit arlaannaat nuatigut napinngillat qalipaataa. Aaliluunniit base coateqarnanga, top coateqarnanga asuli taninniaannarlugit tanillugu, iluarisorujussuara massakkumut. Taava una kukinnut qalipaanut piiaa aamma pisiarivara, asuli pisiariniaannarlugu, iluarnersiuinngilanga, iluaannersiuinngilanga, tassani peqariarmat pisiarivara. Taava Fieldsimiikkaangama, Fieldsimi pisiniarfiit nuannarinerpaasarpakka Tina Tricot taavalu Monki. Monkimik takuleriallarigaa tujuulussuaq. Tujuulussuaq qernertoq. Atisanik qernertunik peqarpianngivippunga qarliunngikkaangata. Bye bye. Bye. Taava aamma tujuuluk leggingseqarnerusarama tujuuloqartarpunga kjolitut atorsinnaasunik. Taava una massakkut ukiuleriarmat ima qanormaa tujuulussuit tamakku sweaterit ima silittut oqortut aamma qernertut, naluara sooq qernertusiortornerlunga, qernertunik peqarpianngisaannarlunga aali. Monkimik pisiarinerusarpakka aamma soorlu massakkut tujuuluk una atugara nalinginnaasumik qiortarneqarpoq, nalinginnaasumik isikkoqarpoq. Taava kisianni Monkimi qiortarneri allaanerulaartuaannarami, soorlu una eqqarsaatigissagaanni ima ugguuna qiortarneqarpoq, kaasarfeqarpoq, seeqqukkut angungajallugit takitigivoq. Taava talitaa aamma takisuujullutik iluartorujuukusanartorujussuuvoq, iluarunartorujorujussuullunilu. Taava H&M-imi, qanormaa, atisat naluara sooq pikkunaagerrannerlugit, kisianni una asuli nuannariinnarlugu qanormaa imatut isikkulik pisiarivara. Qanormaa tujuuloqarniaannarlunga imaluunniit pisiniarniaannarlunga taama oqarluaannaraanni. Taavalu aamma Una sumiua, H&M-imi aamma. Kjole takulaartoq talitaqanngitsoq kisianni qungasitaqarluni taava eqqarsarlunga, amiusanik kavaajaasaqariarama taakku qaavatigut atorsinnaassallugit. Basickerujussuarnik pisivunga, ASOS-imi pisisarnikka nuannarigarakku soorlu una assersuutigalugu piserusunnerorpasippunga ASOS-imi H&M-imi sanilliullugu. Taava Tina Trikomi leggingsersiuvunga, leggingsit arfineq-pingasut. Leggingsinik uanga inuuvunga, leggingsiinnaavinnik qallaqarsinnaavunga. Inuunera pitsaanerpaajussaaq. Tina Trikominngaanneersut iluarinerpaarpaajuakka leggingsinik tamani. Taava glitteri, uku pisiarivakka Slatesimi. Taava aamma una, qanormaa, Wet n Wild-eqarpoq Slagelsep shopping centeri. Taava una pisiarivara imatut isikkulik. Nujakka naappallaarami suli perlarnissaanut perlaraangakkit taava qasukkartipallattaarami, taava internettikkut takunikooriarakkit perlarluni uku, qanormaa katatsinneq ajoraat, taamaammat misilinniaannarlugu pisivunga. Taavalu iverutit sølvi kuultillu qillaraartut eqqarsarlunga, ulluinnarsiutigalugu ajorpallaassanngitsut angivallaarnatillu mikivallaanngillat kisianni suli qillaraarlutik. Taava aamma naluara sooq kuulti nuannarileraluttuinnarnerlugit. Kuultinik aamma pisivunga. Evil Eye nuannarisorujussuuakka, Evil Eye-taqarput. Imatullu isikkoqarput. Evil Eye taava aajuku elefantit taavalu yin og yang. Taava ukiortaaleraangat qillaraartunik takisuunik atorusuttarama ukua pisiarivakka. Eqqarsarlunga kjolilerlunga qernertumik kusanartorujussuuvoq. Taava Matasimukarama soorunami, qanorluunniit soorunami, Batiste dry shampoo-sivunga iluarisorujussuuakka, una cherry sunnippoq. Tipaa ajorinngitsorujussuuara. Neriullunga aappaagumut suli pigisinnaassallugu. Marluutikkusukkaluarakkit nassataarsuakka amerlassamaagaarmata ataasiinnaq pisiarigallaannarpara. Taava ukua videoliarereernikuuakka Garnierminngaanneersut ima, qanormaa pappilissat maskit, amera panertorujorujorujussuugami Spaniami seqinnertagaarmat amera panersigaluttuinnarluni, Spaniami aallaratta maani allaat qaqortut katagarlutik amera aparngunnikoq, ajugaarami ukua pisiarisariaqarlugit. Cremertartukassagaluarpara kisianni ilumoortumik pisariaqartippara assut panertorujorujussuuvoq. Taava aamma Matasimi Danmarkimi NYX-i nutaajugami påfileri imaattoq primer pisiarivara. Taava iluaniippoq, qanormaa medlemmiunngeriarama, Kalaallit Nunaanni adresseqariarama medlemminngorsinnaanngeriarama, taava tunisippunga prøveaqqat Matasiminngaanneersoq øjenmakeup fjerner, naluara misilinnikuunngilara qanoq innersoq, taamaammat imaallu misilissavara, iluarigukku immaqa atulersinnaallugu. Taava Tom Fordiminngaanneersoq Orchid Soleil. Tipigissaa misiliutissara taavalu Sivamut angutaatigut ilageriarakku takugamiuk. Aamma angutaatipput una atorsinnaavaa. Peqareeraluarpugut Siva atorneq ajoramiuk kisianni. Tina Tricotminngaanneersoq. Leggingsiinnaavik. Allanut pisinngilanga leggings. Atisat misissornissaat iluamik piffissaqannginnami leggings. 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 Oh, iverutitaqarpoq aamma. Iverutit ima ittungajavit, Tammarnikooriarakkit eqqaanariarmat nuannarilerlugit pisiarigit. Taava Tigeri iserusuttuaannaavinnikuullugu Siivaa eqiagisaramiuk. Siivaallu eqiagippagu Siiva utaqqitikkusunnagu isinngiinnartarnikuuakka kiisami piffissaqarlunga iserakku. Una pisiarivara iPadinnut coverissaa. Imatut qalipaatit uanga nuannarigaat soorunami qalipaatiginneq toqqarpara. Everything. Everything. Ja, qalipaatit everything uannut. Taavalu nipputtartut, soorlu mobiilimi batterilersuutaa opladerit, assigiinngitsut opladerit suulluunniit ikkussinnaasunngorlugit aamma pisiarivara. Akikitsuararsuupput Tigerimik taavalu issanut seqinersiutinut qillarissaatit. Taava pinnersaatinut ingerlaqqippasilerpugut salloqi. Mobiilima puussaa Victoria's Secret isinngisaannarlugu iserakku. Pilerigisuppallaarnangalu una takoriarakku. Pilerigilerlugu takka aammaluunniit puussiaataa inequnarnermik. Taava pisiara ataasiinnaat takkoortarpaalliaas pappiararpassuit atorlugit. Taava aana pisiara. Oh my God! Pinnersaatit. Soorunami mobiilimi puussarivaa. iPhone 6 Plusinik peqarpiarneq ajorpoq sumiluunniit H&M-imi ujaassaaraluarama, glitterimik ujaassaaraluarama, assigiinngitsunik ujaassaaraluarama, nassaarpunga pinnersaatitalik Victoria's Secretiminngaanniit. Uanga iluanaq. Taava Kastrupimi uku ullumi pisiarivakka. Kastrupimi uku Smashboximinngaanneersut, Matasimi takullugit aamma pilerittaakkaluarput taava kisianni ima, what's it, Wet n Wildimi piseqqammerput kisiannili ingerlareerluta eqqarsaatigillualerlunga soormi pisiarinngilara. Ima contourissulluunniit Wet n Wildiminngaanneersoq misilereerpara qanoriginerlugu suli imanna isumaqartivinngilara nuannarivara kisianni suli nuannarivippara taamani eqqarsarama taava qujanartumik mittarfimmioriarmat, børstitalerlugu tuniniarpaa taava contourissut børstitaqareersoq Smashboximinngaanneersoq pisiarivara. Soorunami akikinnerummat, soorunami ilanngutissavara. Cliniqueminngaanneersoq Take the Day Off makeup remover for lids, lashes and lips. Kiisa ukioqassi una eqqartorpara nalunngilarsi pisiariuaannariga. Taava soqutiginartortai. Soqutiginartortai. Uanga isumanni soqutiginartortai. Sephorami iserama. Sephorami iserama. Imaattorla, una pisiarissavara, una, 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 una. Taamani eqqarsarlunga. Taava kisianni takuleraangakkit. Makeup Geekiutinnut assiguttorujuuvoq una, qanormaa singorsaatinik assiguttorujuuvoq taamani misigisaaginnaavillunga asannilerfigisaannginnakku. Taava kisianni uku asannilerfigaakka. Taakku una inequnaq Benefitiminngaanneersoq ima gaveæskiusannguaq taama eqqaagaanni. Iluaniippoq Professional Hoola, taavalu Roller Lash, taavalu Gimme Brow. Misilinnikuunngilakka tamaavimmik. Misilinnikuunngilakka tusaamajuaannarpakka, misilikkusuppakka, taava saviminermut pooqariarmat inequnassusaa taakku ila uunga ilisivinni inissillugit qanoq inequnaq. Taavalu iluaniippoq imannak isikkoqarlutik Professional Hoola, Gimme Brow, taavalu Roller Lash. Roller Lash ilimagivara nuannarisorujussuullugu børstitaa nuannarisannik assiguttorujussuugami. Taava una massakkut qanormaa puunnguaq. 30-liinit eqqaasitsissatut. Uani skaaveeqqanni inisseqqiumaarpoq arlaannik immerlugu. Taava qallukka ersarippiannginnamik, naak massakkut ersarissiartorneri malunnarsigaluttuinnartut, nuannarivara ersarissiartortut. Kisianni suli ersarippallaannginnamik Anastasiaminngaanneersoq Dipbrow, qalipaat Taupe pisiarivara. Misileqqaarlugit qalipaatit assigiinngitsut marluk pisiarivara, una qalipaat nuannarineruara, allaniit sanilliullugu. Taupe aamma atornerusarpakka, taavalu imannak isikkoqarpoq, taakku immaqa tusaamangaatsiareersimassavasi. Taanna qaliaa Annikip glassitaa akimut ersip, takuuk. Qallunoortortaaluunniit ersippianngilaq, ammarnianngikkallarpara nalugakku qaqugu atussanerlugu. Kisianni erinigisorujussuuara misilinnissaq. Taava uku takugakkit. Akialuunniit takunngilara, pisiarivakka ingerlaannaq. Anginertaa takugakku, anginertaa 2000 kroner missaani akeqarpoq. Pisiaringajappara kisianni uku takulerakkit uku pisiareqqaaginnarpakka. Kat Von D Everlasting Liquid Lipsticks. To, fire, seks, otte, arfineq-pingasunik qalipaatinik imaqarpoq. Uku miniupput, qujaannarpara anginersuaq pisiarinnginnakkit, nungussinnaannginnakkit, qaqugumulluunniit atugarigaluarukkit nungussinnaagunannginnakkit. Taamaammat uku qujavunga, mikinertannguit pisiarigakkit nassaaralugit. Imatut isikkoqarput. Oh my God. Qaqugumulluunniit piareeqqavunga. Siggukka aappaluttuutikkusuppakka. Aappaluttuuteriaannaavakka. Imaluunniit qernertunik atisaqarlunga nujakka angisoorujunngullugu tunguusataartunik siggoqarusuppunga imaluunniit tungujortoq. Peqarpunga massakkut. Lilla qaamasoq ulluinnarsiutitut. Qalipaat allaanerulaaq. Nuannaarlunga atorsinnaasara. Ulluinnarsiorlunga immaqa wing linerilerlunga, singorsaalaarlunga, qallukka ersaritsilaarlugit aappaluartoq nalinginnaasoq. Immaqaluunniit Kim K-kkut, Kylie Jennerikkut. Tunguusaq ersarittorujuk wing lineri qimeriaasat tamaasa atorlugit. Immaqaluunniit arnarpalukkusuppunga. Immaqa aappaluartumik immaqa kukikka qalipallugit. Piareeqqavunga. Immaqaluunniit pinnersarpallaarnanga kisianni suli peqqarusuppunga. Siggunni qalipaataa assiguttorujuk aamma aajuna. Taava aamma mærki nuannarineqartorujuk soorunami. Soorunami aamma isilaassavara kisianni stressernarnermut marluinnaat pisiarivakka. Taava taassuma uumma allanik imaqarpoq aamma. H&M-imi takkuna takulerlunga aamma pisiarisariaqarlunga, uffaluunniit svampi aamma taama nuannaritiginagit. Hej, unicorn. Uffalu puuani anillatsikkukku. Uffalu puuani anillatsikkukku. Qanormaa unicorniujunnaartussaq aamma miaksia pisiaralugu inequnarpoq. Massakkut elfit nunatsinni tikisinnerat akitsorsimasorujorujorujussuugami. Tikisinneqarsinnaapput kisianni 200 taamannamik akeqarunarpoq. Elfiminngaanneersut pisiarivara ima eyelid primer qalipaateqanngitsoq taanna atortuaannarakku. Marluk pisiarivakka. Aappaagumut nunguttuunnginnerussagama. Taava MAC-iminngaanneersoq aatsaat eqqartorusullarlugit. Una brush cleanseri atortorujussuusartagara nungunnikuugami. Nutaamik piseqqippunga, taanna pinngitsoorsinnaanngilara, MAC saneqqukkaangakkit taakku pisiariuaannarpara. Qanga nunguttoornikuuvunga, Allat atortariaqarlugit, allat taama nuannaritiginnginnakkit, taava una pisiarivara. Iluartorujussuuvoq børstit salipallattaalaarusukkukku pinnersarnerpit ingerlanerani imaluunniit eqiagilaartarukkit salikulaarnissaat, taava una iluartorujussuusoq øjenskyggenut ima iluartorujorujussuaq kiperiasaarami. Taava aamma Studio Fix Powder MAC-iminngaanneersoq Careblend iluarisorujussuuara. Careblend pisiareqqingajappara, taava kisianni una Studio Fix arlalippassuit eqqartortaramik iluarisorujussuullugu, taava una NC20 pisiarivara, taanna qalipaat qaninnersaariarakku. Ups. Takuuk, aappaluartunga ilaanartoq qasusuaq, nunatsinni nalunaaqutaq malillugu unnuap qeqqanut iternikuuvunga. Massakkullu unnuk qulaaluanngoriartorluni, taamaammat nalinginnaasumik isikkorisanngisannik isikkoqarpunga massakkut. Taava Magasinimi qanormaa pisiariartoraluarakku una. Magasinimi taanna nunguttooqasut torrallaavikkakku, soorunami nunguttooqasut. Taava una Take the Day Off Cleansing Balm pisiaralugu. Anginersuaq pisiaringajaavikkaluartoq, taava kisianni nalugakku iluarissanerlugu eqqarsarlunga una mikinertannguaq ima angitigisoq sivittajaarsuarmik pigisussaassagakku, aamma iluarigukku aappaagu pisiarisinnaavara, taava kisianni qaammatipaalunnut atorsinnaasannik pisivunga, imatullu angitigivoq. Taannalu tipeqanngilaq, imatut isikkoqarpoq. Annikittuaraannannguaq atorlugu tarnutiinnarlugu piiaannartartussaapput, taamaammat pisiarivara aamma. Iluarissagukku anginersuaq pisiariumaarpara. Taava illaagutit pigereeriarakkit. Taava qileruteqattaaraluarama niaqunngusaaginnerama qilerutelernanga imaattut. Qanormaa kigutaasallit. Qasungaarama atissaaruppara. Nujarmiut, nujarmiut, nujarmiusigama imaasilaaginnariarlugu, nujakka eqqarsaatigerusunngikkukkit imulaaginnariarlugu, qummuulaalaariarlugu, ikkutilaaginnarlugu. Sunamita ajorpoq. Ilaanngilaq piaarisi immiusseriarama massakkut pitsaanerpaajunngitsuminik. Taava Urban Decay-eqalersimagami Magasinimi. Ukua pisiarisariaqarlugit. Urban Decay All Nighter. Pilerigiuarlugu nalullugu pisiarissanerlugu. Ajunngilarmi. Eqqarsaatigiinnarnagu pisiariniarlara. Qalipaataa 1,5 pisiarivara, tusaamagakku oxiderertartut, unalu qalipaataa aappaluarnerulluni oxiderissagaluarpoq neutralinngorneruniassammat, kisianni neriuppunga, neriuppunga iluarisorujussuussallugu. Qalipaataa. Allaanila. Inuuninni tikilluarit. Neriuppunga iluassasoq. Tassa pisiakka amerlanerpaat. Eqqaamasakka amerlanerpaat, tassa taakkuugallarput assigiinngitsorpassuit takuteqqammerpakka. Illit siulliit first impressionit takorusuppigit, illit suut ilitsersuutinik takorusuppigit, imaluunniit sorliit nalilersussuakka, ima allaffiginiariga kommentarini, imaluunniit Facebookikkut kommentarini arlaatigut allakkuit, taava paasigukku ima suliareqqaarniarsarissuakka. Naak amerlasoorujorujorujussuugaluartut, sukkasoorujussuarmik oqaluttuariinnaraluarikka, ammartiterlattaarumaarpakka siunissami qaninnerusumi. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, naak ullumikkut video takigaluartoq, qangali immiussinikooriarama ajunngilaq takigaluaruni ila. Ajunngilaq takoqqissuugut. Bye. Takuuk. Puiaagami ilaanarami aajuku atisat. Atisapsiarinikuusakka. Qernertuinnaat. Taakku naa. Nuannaaqaanga qangali pisiniarama. Qangali ilumoortumik pisiniarpunga nutaanik. 30-liinnikooriarama imminut tunioqqarama. Nuann. Bye.